Po 12 latach budowy w Gdyńsku przez Traganiarści ładem klyłe styl kureśce dom Kasiepści. Łe kamienice chterne dzisiaj noszą na nazwa Zrzeszenie Kasiepsko-Pomorszcze miało staraju w roku 1979. Le dopirze w roku 1980 ci swój triumf świętowała Solidarność, gdyńscy rządce łeddyle budynci przez Traganiarści 23 Kasiebom, których wspierał konserwator wojewódczy. A był nim w tamtych latach inżynier Tadeusz Chrzanowski. Beloty co te 23 lziekwieta świętować. Stanęliśmy na progu Kaszubskiego domu. Z tego miejsca pragnę serdecznie, najserdeczniej powitać ekscelencję księdza arcybiskupa, pana senatora, naszego przyjaciela, księdza prałata Stanisława Bogdanowicza, wszystkich państwa, przewodne, wastów. Prezes przecina, my będziemy świadczyć. Tak jest. Prezesie. Prosimy, panie prezesie. Proszę bardzo. Prosimy Madonnę Piękną Gdańską, by wypraszała u Syna swego Jezusa Chrystusa błogosławieństwo dla nas wszystkich, którzy stanowimy dzieci tego wspólnego kaszubskiego, gdańskiego domu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Kochani, po prostu jesteśmy w domu, w którym chcieliśmy być od dawna. Czujemy wśród nas obecność nie tylko całej rodziny książęcej, która tutaj, zauważyliście Państwo, dzięki Leszkowi Bątkowskiemu i Wawrzyńcowi Sampowi towarzyszy nam już na dobre, ale również w tej rodzinie, którą reprezentują miejscowości, gdzie żyją, pracują nasze oddziały. Bardzo ma za tym czek, ale tak wiele lat. Każdy lepszy, wiadomo, jeszcze nas bardzo podtrzymywał na dychły. Chcę powiedzieć, że każda inwestycja, która na idzie w dychły podniesienie naszych placy, myli, gdzie my mogli rozwijać swoją kulturę, to rozpierze naszą dumę. I mam nadzieję, że w tym gmachu my będziemy naprawdę spotykali czości ku pożytku rzeczywiście naszej kaszabizny. Pobudowanie domu kasiepskiego to jest coś więcej niż był znak. I myśmy z tego peszni, buszni, jak to mówi Kasiebi. Że w końcu po tyle latach udało się przy pomocy wiele ludzi. A tym też jest nasz gros zebrany wśród naszych Kasiebów na Nordze. Ten budynek, ten dom kasiepski będzie niedługo wiele przodów. Ten dom jest zbudowany owszem przez Kaszubów. Starałem się dobierać do prac wykonawczych firmy reprezentujące różne regiony Kaszub i Koczewia. A co do wsparcia finansowego, tak jak już była mowa, żeśmy zdobywali środki finansowe od donatorów. Przede wszystkim w ostatniej fazie budowy spory wkład na prace wykończenowe włożyła Fundacja Współpracy Polsko-Niemieckiej, która dofinansowała prace budowlane i wykończenowe w wysokości 2 miliardów złotych. Nie starczyło niestety na wyposażenie domu kaszubskiego. Mamy wyposażone tylko kilka pomieszczeń. Chciałbym zaapelować do członków Zrzeszena i nie tylko o wsparcie Zrzeszena na sfinansowane wyposażenie budynku. Do nowego budynku za sprawą wasta Antoniły Skwiercia weźlo też trochę historii. Na rance prezesa Zrzeszeni Stanisława Pescie senatora Józefa Bożyszkościłę przekazył sztandar przedwojnowy korporacji Kasubia, zrzeszający studentów z Pomorza.
Trzemolenen sztandar dziesiętdniowy studence Kasiebi z Dawniejszy Gdyńska. prezesie, przekazuję Wam ten sztandar w nadziei, że życzenia nasze zostaną spełnione. Projektantama domu Kasiepściłe są architekce Stefan Sykutera i Jerzy Grzywacz, obydwaj z Gdyńska. W izbach i zalach tego budynku swój myl należy m.in. redakcja Pomeranii, biura łyglowy zarząd zrzeszeni, biuro senatorści Józefa Bożyszkewściłe, klub przysposobiony w bufet i izbę hotelowy. Niech ty so stunie na kasiepskie cheć w Gdyńsku, dy doma wsiedcich Kasiebów.